Hello, vekpi in ah Happy Sabbath ci-in ah na khut hong len ung. Kipan nadingin ah Calvary ah cih hymnal Pasian min phatkhawmna nei ni. Khai le, tuni khatvei a thakin ah Pasian thu nungta Sabbath School lesson te maw, kikum thei kik ding hun hoih hong pia Topa tung lungdam ko mahmah ko hang. La ngaih tak, zak nop tak in ah Pasian min hong phat khangnote tungah zong lungdam mahmah hang ei. Mailam hun ah Topa'n ama minthan nadingin hong zaksak semsem ta hen. Tuni i Sabbath School lesson kikup ding pen lesson 10na hi in ah, a thulu pen thuciamna thak, New Covenant maw, hi in May kha 29 pan June kha ni 4 ni sung teng tua ding hi. Tuni a thakin ah khatvei Pasian in hih bangin ah Sabbath School lesson teng kikumsak ahih man Topa tung lungdam ko hang. Tuni eite Sabbath School lesson hong makaih ding pen Pastor Lian Pau hi in ah, amah hong i sap ma in ah, i kam ngah hong sim masa ning. En un, Topa in kong ci in ah, Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak ka bawl ding hun hong tung ding hi. Jeremiah lian 31, a neu 1, khat veng sim lai ning. En in, Topa in kong ci in ah, Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ding hun hong tung ding hi. Topa in ci hi maw. Hi in ah thuciamna thak kua tawh bawl ding hiam cih leh Gentile mite tawh a bawl ding hi lo a, nang le kei tawh hong bawl ding ci zong hi lo a, a gen pen bang hiam cih leh Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna a bawl ding hi. Pasian in thuciamna a bawl ciangin ah ama mite tawh bawl a, ama mi lote tawh thuciamna bawl ngei lo hi maw. Tua ahih manin ah tukal sung i Sabbath School lesson ding pen thupi mahmah ahih manin ah hoih takin ah i ngaih theih nadingin ah i omna ciat ah hoih takin ah lungngai ni. Hih bangin ah huih lak panin ah hong ngai, online tung pan ahi zongin, Facebook ahi zongin, YouTube ahi zongin ah hong ngai mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, tuni a tawh i kikup ding thuciamna thak tawh kisai in ah hoih takin tel velval in ah, i Kha Siangtho in ah hong makai in ah i nuntakna sungah a kilamtak theih nading ken hun atna khat hong nei ning maw. A nungta tawntung kote biak Topa Pasian, lungdam un Topa, tu in ah nangma thu nungtate kikum ding ka hih manin Topa ka nuam hi. A diakdiakin hong makaih ding ka pastor pa uh, nangma Kha Siangtho in hong ompih inla, nangma i deihna bangin ah Topa nangma thu nungtate hong pulak thei in ah Topa Pasian ka kikup theih nading uh Topa Pasian, nangma Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. Nangma thuciamnate thuthuk in Topa, aw, tel hak hi, nangman nong theihsak kei leh tel lo ding hung. Aw, mun tuam gam tuam pan a hong ngai, a za ngai khempeuh in zong Topa Pasian, ka bilte uh, ka lungsim ngaihsutnate uh, ka kha mit, ka kha bilte uh hong honsak inla, nangma thu ka tel semsemna uh nong hihsak ding le hih hunte khempeuh a kipatna lai tawp dong nong gualzawhpih ding lunggulh in Jesu Khrist min suangin na khut kuang muanhuai sungah kong ap uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei le, tu in ah eite Sabbath School lesson hong makai ding i pastor pa maw, Pastor Lian Pa hong sam hi ni maw. Hello, lungdam ei, lungdam ei. Pa Thang lungdam hang ei. Nungak tangvalte lasak in zong Topa thupha ei, lungdam hong ko ing ei. I lesson thulu ding simple mahmah le a baih mahmah khat, thuciam thak cih bek hi. Thuciam thak bang hiam? Thuneu mahmah tawh a kibat hang mi tampi takin a tel loh nadingin dawimangpa in nasia takin ah a zahgal hiam khat hi. I lesson hoih mahmah maw? Kamciam cih thu hi in ah, April, May, June, tun lesson 10na ciang tung ta. In ah dotna tawh pan pah lehang, thuciam thak i cih bang a, thuciam i cih bang a, thuciam mi dawimangpa in gal hiam a a neih dan, thuciam thak a cih pen Lai Siangtho thak cisak hi ei. Dawimangpa in thuciam lui i cih leh Lai Siangtho lui cisak hi ei. Tua ahih manin hih pen dawimangpa gal hiam hi a, nasia taka i tel mahmah ding thupi hi. Tua ahih leh tua i lesson dingah thuciam thak ahi ve. Thuciam cih tawh kisai Lai Siangtho i et ciangin ah, limtakin Deuteronomy sung khawngah kitel in ah, Pasian le a mite kiciamna hi. Pasian in a mite tawh Mosi le Israel mite Kanaan gam zuan dingte tawh kiciamna hi. Tua manin Pasian mi lo Egypt mite adingin kisam lo, Babylon mite adingin kisam lo, Pasian a um lo mite adingin hih thuciam kisam lo. Gupna a ngah nuam dingte adingin, Pasian tawh lamton khawmte adingin a kisam thu hi cih bulphuh ni maw? Tua takah Jeremiah a lian 31, a neu 31 ah, keimah mah in Israel-te innkuan le Judah-te innkuan tawh thukhun thak ka bawl hun hong tung ding hi. Hih lai-ah thukhun thak ci, thuciam thak ci taleng, thukhun thak ci taleng a kibang ci ni, New Covenant. Tua New Covenant cih om ahih teh Old Covenant zong om maw? Nunga nung Sabbath khawng in hong sin khin. Old Covenant le New Covenant i sinna ah tua pen Old Covenant pen a tom in ah Lai Siangtho lui peuh hi lo hi ei. Old Covenant, dawimangpa in mi hong khem in Lai Siangtho lui a cih hang a tel loh man a zuaupi hi in, tel lo het lo dan maw, dawimangpa in Lai Siangtho limsim mahmah in a thei nuam hi lo in a leh paat nuam ci zen ai ve. Hin hih thuciam lui cih ziau pen a tel nuam mahmah dingin mihingte kamciam, mihingte in Topa cih bang hih mah nung ei, na thu ka mang ding uh hi, ci-a Israel mual bula a ot pen uh Old Covenant. Tua ciangin Old Covenant thuciam lui zong a kipsak nadingin sisan kisam. Thuciam thak zong a kipsak nadingin sisan mah kisam. Thuciam lui cih pen Pasian mite le Pasian kikala mihing a mite kamciam pen thuciam lui kici ci ni. Tuni a lesson ding pen emphasize ni mataw. Thuciam thak cih hi na, tua lakah dotna khat dong ni. Thuciam lui om in thuciam thak om ahih teh, tua leh thuciam lui le thuciam thak a kilamdanna bang teng hiam, a kibatna bang teng hiam ci ni aw. Tua sun masa le a kibatna gen masa phot ni guai. Thuciam lui le thuciam thak a kibatna nambat khat, mihing nih kikala kiciamna ahi ve. Pasian le mite kikala kiciamna hi. Thuciam lui zong Pasian le mite kikala, thuciam thak zong Pasian le mite kikala kibang. Nambat nih, thuciam lui zong sisan, a hiang tua bel gan sisan ci ni maw, a hiang sisan kiciamna si kul ci ni maw. Thuciam thak zong si mah kul. Tua pen a kibatna ahi ve. Ina tua lo a kibatna dang a thei om lai na guai. In thuciam lui le thuciam thak pen itna thuciam i ci dia. It mana thupiang aina. Tua ciang a kilamdanna hon khat gen si ni aw. A kilamdanna pen nambat khatin thuciam lui ah mihingten ciam ahi ve. He, Topa cih bang ka hi ding uh hi. A hiang thuciam thak ciang bang ci, mihing in ciam loin Pasian in keiman na lungtang satak tungah ka gelh ding hi. A kilamdanna maw? Tua ciang a kilamdanna lai thuciam lui ah tuuno si, gan si ahi ve. Sisan bel kibang maw, a hiang a sisan nangawn tuuno si hi se ahi ve, thuciam lui ahih leh. Thuciam thak ahih leh Topa Jesu si ahi ve. A kilamdang na guai. Kilamdang mahmah maw? A hiang tua takteh hih thuciam lui i cih ah, temporary ci-in Mangten, tomkhat sung a limcinna hun ciangtan nei khat hi. Tua a hun a limcinna a tun masiah hih ding hi vekin tua a lim a taktak hong tung khin leh kul nawn lo a dia a kilamdanna. A hiang thuciam thak pen tawp hun nei lo, a tawntung thuciam, everlasting covenant kici maw? Tua i ci dia. Tua leh dotna khat dong lai ni guai. Koi bangin thuciam le biakbuk in kizopna nei hiam? Ci ai ve. Mah sinsin aw le a dawng dingin kituah le cin, thuciam le biakbuk bang kisai hiam ci ai ve. Hiah Paikhiatna a lian 29 neu 5 aina, "Let there make me a sanctuary that I may dwell among them," ci ai ve. I Pasian in ei laizangah om nuam hi ei. I Pasian pen a laizang ut hi ei. Amaute tawh ka tenho theih nadingin kei a ding biakbuk hong lamsak in. In tua biakbuk pen mawhsutna, kisikkikte pai nading mun, i mawhna pulak nading mun, mawhna a sut dan, mawhna mai dan, biakbuk in tua teng khempeuh hong hilh ai ve. A taktakin mihing in vantung kimu thei lo, Pasian nasep zong kithei thei lo. Ahi hang Pasian in vantung nate i tel nadinga i mitmuh tawh hong bawlsakin biakbuk hong lamsak ai ve. Tua manin tua thuciamna le biakbuk pen bang kizom hiam cih leh thuciamna hong bawlsakna zong a taktaka itna hang ai ve. Pasian in hong it man a tua kamciam hong pia ai ve. Biakbuk zong i mawhna sutna, mawhneite midik i tan theihna, migilo, mi tatsia, mawhna nei hi ta leh mi siangtho banga hong sim theihna pen mawhna sutna, mawhna kisik, pulak, kithoih, maisak, midik tang, tua diudeu teng pen i tel velval nadinga biakbuk a kisam ai ve. Tua takte tua biakbuk pen bang hanga kisam i hiam cih leh etteh nei, limcin nei, Topa Jesu hong itna, Topa Jesu in i mawhna hong sawp dan, midik hong tansak dan, hong siangthosak dante ai ve. Tua teng khempeuh sutna ahih mana thuciam le biakbuk bel kikhen thei lo ai ve. Itna hanga om ahih manin. Jeremiah lian 31, neu 31 pan 34 na na en un la sim ni maw? Tua ciangin a pu a pate khut uah lenin Egypt pana ka paikhiatpih lai-a amaute tawh ka bawl bang ahi kei ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute pasal ka hi dinga, amaute pasal ka hih hangin ka thukhun a palsat uh hi, Topa in ci hi. Hih in tua hun khit ciangin Israel innkuante tawh ka bawl ding thukhun ahi hi, Topa in gen hi, Topa in ci hi. Amaute lungsim sungah ka thukham ka koih dinga, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. Amaute Pasian ka hi dinga, amaute ka mite ahi ding uh hi. Kuamah in a vengte ahi zongin, a sanggampa ahi zongin hih Topa thei-in kici nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amaute in a neu pen pan a lian pen dongin kei hong thei ta ding uh hi, Topa in ci hi. A hangin amaute gitlohna ka maisak dinga, a mawhnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi, a ci hi. Hih pen kamsang Jeremiah at ai ve. Kamsang Jeremiah pen i Jerusalem kisiat ding, Babylon ten a haltum ding laitakin kamsanga a zat ai ve. In tua pen thukham 10 pen Mosi biakinn sungah om in ah, thuhang suang pek a singkuang sungah om lai in, ahi hangin Babylon ten thumvei simna a biakinn hal ta dingin kisem a zamaimang ding ahih ciangin Pasian in thukham suang pek pen kamsangpa Jeremiah kiangah sawl in puakhia inla, biakinn sungah koih kenla, Jerusalem khuataw ah suangkawmte ah koih in ci a, Jeremiah in kap kawnga thukham 10 puakhia ahi ve. Tua ahih manin thukham 10 pen mihingte lakah muh theihin suang pekin om nawn lo ding ahih manin Pasian in Jeremiah kamsangpa kiangah a thukham pen a lungtang satak tungah ka gelh ding hi ci ahi ve. Tua ahih manin nang le kei in tu laitaka i thukham 10 i lot ngah pen Topa in hong gelh ahih man ahi ve. Nidang hun lai-in Adam pan Joseph ciang tua thukham suang pek i muh loh bangin amau zong suang pekin mu lo. Ahi hangin thukham 10 a vekpi a i theih mah bangin amau zong a vekpi a thei. Gentehna in Joseph in nu le pa mawhna bawl ken cih thukham suang pek om het lo napi, Pharaoh kumpipa zi in Joseph pen mawhpih dinga a sap laitakin Joseph in bang kammal zang a, bang hangin hih gamtat hoih lo tawh ka Topa tungah mawhna bawl ding ka hiam ci ahi ve. Numei tawh mawh kei in cih pen Joseph in thei mahmah na ci na. Tua manin thukham 10 om nai het lopi mah, Sinai muala thukham 10 a kipia pan hi lo maw? Suang pekin Mosi kiangah piak pat hi ve. Tua ma kum 430 ma lai-a Joseph in nu le pa mawhna bawl ken cih pen thei khin hi ve aw. Tua manin Adam pan kipan Joseph ciang pen tu laitaka nang le kei in thukham 10 i theih bangin thei uh ahi ve. Kuamah kihilh kul lo maw? Tu nang na theihna, nambat khat, kei lo ngal Pasian dang nei kei in. Nambat nih, milim bawl in la bia ken. Nambat thum, ka min za kha ngaihsut ken. Nambat li, Sabbath ni siangtho sak in, phawk in. Nambat nga, na nu le pa zahtak in. Nambat guk, that kei in. Nambat sagih, nu le pa mawhna bawl kei in. Nambat giat, gu kei in. Nambat kua, a man lote ci pang ken. Nambat 10, haza ken. Tua teng khempeuh i lot ngahna pen maw, Topa in hih Jeremiah sungah a gen banga suang tung pana i lungtangah transfer ahih mana nang le kei in a thei i ve. Tua mana nang le kei in i ut bang i gamtat hang maw, Pasian thu a mang lo i hih khak ding a lauhuai mahmah thu ahi ve. Tua mana Topa hong pai ding nai ta ahih manin kitheihmawh bawl ken ci ahi ve. In hih thute in a kamciam kua a Pasian ahi ve. Pasian in ciam in kua kianga ciam, mihing tawh kikala a ciam ahi ve. A taktakin bang hang, itna hang ahi ve. Paikhiatna lian 20 a neu 1 ah sim lehang, mi tampi takin thukham a kigen teh a bil ah thalkiat zawzen ahi ve. Zadah mahmah ahi ve. Tua pen dawimangpa hi masa ahi ve. Dawimangpa thukham 10 a zadah pen dawimangpa hi na. Paikhiatna lian 20 ah thukham 10te kimu ahi ve. A lian 3, a neu 3 ah, kei lo ngal Pasian dang nei kei in cih tawh na pan ahi ve. Ahi hang a neu 1 le 2 ah sim lehang maw, a neu 1 le 2 ah na sim dih ve. Pasian in ah hih kammal gen ahi ve. Kei in ah na Pasian ka hi hi. Egypt gam panin sila na hihna pan hong suaktasak Kei ka hi aw, ci masa ahi ve. Hong it ka hih manin hong hon ka hi aw. Hong it ka hih manin hong tan ka hi aw. Hong honkhia ka hi aw. Tua hi kei leh nang na suahtak het loh dingpi. Tua ahih manin nang a dingin a hoih thu hong gen ning ci-a i nuntak nading, i lampai nading, i kawm ding, lam i pai cianga dai dinga, i maw, kei lo ma Pasian dang nei ken aw, milim bawl inla, bawl ken la, ma kei aw, ka min zang hai ma sim kei aw cihte, itna thukham ahi ve. Itna pana hong luangkhia ahi ve. Tu laitakin na tate khat guah thuak, guah laka kimawl leh midang tate tawh a kimawl laitakin midang tate na sap ma-in na tate kiangah malang hong pai. Tua lakah kimawl ken, guah thuak ken ci ding na hi ve. Tua pen bang hang, na itna ahi ve. Pasian in zong thukham hong piakte maw, hong it man hi cih i muh theih ding thupi. Roma a lian 2 neu 15, thukham in a kalhte amau lungtangah kigelh hi cih amau mah in kilangsak uh a, amau kitheihna lungsim in teci pang ahih manin a ngaihsutnate un amaute mawhsak a, dik theisak zel hi cih ahi ve. In Paul in zong thukham pen Pasian itna hang hi cih pen muhpih mahmah ahi ve. Tua manin Mate lian 5 ah Topa Jesu kammal mualtung thuhilhna na ngai le uh cin. Thukham ahi zongin, kamsangte thu ahi zongin, a beisak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un, tuate beisak dinga hong pai hi loin, a tangtungsak dinga hong pai hi zaw hi. Thutak a man takpi kong cihna, van le lei mangthang zongin thukham khempeuh a tangtun khit mateng laimal neu pen ahi sutvom ciau khat nangawn a mangthiam kei ding hi. Hih thupiakte lak pana a neu pen a palsatin, tua banga palsat ding mi ahi peuhmahte vantung gamah a neu pen kici dinga ahi hang maw, hih thupiakte zui-a midangte zong a hilh peuhmah maw, vantung gamah milian kici ding hi. Ken kong gen in a maw, note thuman in Pharisee-te le thukham siate sangin na man zawk kei uh leh vantung gam na tung peuhmah kei ding uh hi. Pharisee-te le siahdawngte sangin, Zadukee-te sangin na siangtho kei zawk uh leh maw, gupna ngah kei uh teh ci ahi ve. In thuciam thak le thuciam lui a kilamdangna, kilamdang het lo ahi ve. A kilamdang lohna gen ni aw. Bang hanga kilamdang lo hiam cih leh, thuciam thak i cih pen Jesu le ei kikala hi ta in, Jesu hong pian ma, Jesu hong suah ma thuciam lui kici. Jesu limcing khempeuh thuciam lui, Old Covenant kici, Lai Siangtho lui peuh hi lo. Tua ahih manin hih thuciam thak le thuciam lui maw, Pasian le mihing kikala kiciamna ahih manin kilamdang het lo. Thuciam thak in ah thuciam lui hong phawksak zaw in maw, tua takte thuciam thak in maw, thuciam lui i a tangtunna ahi ve. Thuciam lui a tuu a kigogo pen Jesu lim hi ci-in Johan in en un, a lian 1 ah aina, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno hi a cih pen, tua tuuno pen Jesu ahihna a tangtunna hi zaw hi. Lungtang tunga thukham kigelh cih a khiatna bang hiam? A taktaka bang a khiatna nei hiam cih leh, a vekpi in thei. Thukham 10 a om loh hangin i lungtanga a kigelh manin a vekpi a thei cihna hi. In tuate Israel gam le Judah gam bei dan tawmcik background dingin gen ni. Solomon kumpipa a sih khit teh, a tate ama ginat lohna hanga a ta Rehoboam ciang a gam uh kitam ai ve. In a tong in ah gam nih kisuah in leilu lam pen Jeroboam a kici Solomon siah a tam luat mana Egypt gama bupa in uk ai ve. A nuai lam pen Solomon tapapa Rehoboam in uk ai ve. In a nuai lamah gam nih bek om in ah Judah suan le Benjamin suan bek om ai ve. Tua lo a tung lamah gam 10, nam 10te suan teng om in tua pen Israel kici in a nuai lam teng Judah kici ai ve. Tua Israel teng pen gam 10 teng pen Assyria ten a sim in ah a simte a vekpi a a gam uh a ciahpih in ciah kik nawn lo ai na. Tua ahih teh tua Israel Syria gama omte ciah kik lo uh ahih leh kua mi suak ding tun? Assyria te Nineveh khua Sennacherib ukna nuai-ah om ve uh. In ah ciah kik nawn lo in ah tua le tua Israel gama tu laitaka omte kuate dinga ki-um hiam cih leh i Bible Lai Siangtho siamte in Europe minamte hi ding hi ci ai ve. Bang hang hiam cih leh a mit uh puang khiukheu ci en pen mu khang in maw. Tua in Europe minam Norway, Sweden, Denmark gual tenga Mangkangte pen a mit uh puang khiukheu in a sam uh kang ai ve. Tuate minam pen tun Israel a cih lakah teng ai ve. In ciah kik nawn lo ahih teh Israel DNA va sit leng hi lo mahmah ding ai ve, Jacob DNA tawh maw. Ahi hang a nuai lam teng en ni aw. A nuai lam teng pen Judah le Benjamin suan hi in ah Babylon ten thumvei a simte a vekpi uh a la in bang hang kum 70 sung Babylon a a om khit uh teh ciah kiksak ai na, Daniel ah thungetna hangin tua nangawn zong a ciah nuam lo bang om lai maw? Ok, tun hi takah Jerusalem pen Judah le a nuai gam a maw, leitaw lama Rehoboam ukna sunga om ahih cianga Jerusalem. Tua in Jeroboam pen lau ahih cianga a mite in kum siala Jerusalem a biakpiakna pia dinga a piak pen nainganzi a za a tawmna teh a lau mana milim bawlin milim besakin Jeroboam Israel gam pen milim bek gam, Ahab kumpipate, Jezebel kumpinute omna suak in a sia penpen suak ci ni maw? Tua hi in ah Hosea lian 2 neu 18 ah tua ni ciangin amaute in gam sungah gamsate, huih laka vasate le leitham a bokvak ganhingte tawh thukhun khat ka bawl ding hi. Mi khempeuh lungmuangin a lup hithiat theih nadingun leitung panin thal, namsau le gal ka beisak ding hi. Keimah in ka zi ahi den dingin kong kham ding a, thuman thutangin itna le huhinna le khuatuahna tawh kong kham ding hi. Muanhuaina tak dong kong kham ding hi, cih Topa in na thei ding hi. Tua pen Pasian in ah Israel mite pen a zi, amah a pasal a hong kibawl ai ve. I telsiam dingin maw, zi le pasal relationship kinaina i tel dan a, Pasian in a pawlpi a it dan, a pawlpi pen a zi hong ci-in amah pen i pasal ai ve. Tua bangmah in hih takah Topa in kamsangte sawl in ah a itna hong gensak, hong gensak zel ai ve. A pawlpi mite a it dan, a mipihte a it dan, hih lai-ah Israel i cih pen Pasian a um teng si le sa gen nuam hi lo maw? In gupna a ngah nuam teng, gupna a ngah ding teng Israel ai ve. Ezekiel a lian 11, a neu 19. Amaute lungtang khat guanin ngaihsutna thak ka pia ding hi. Amaute suang lungtang lakkhiatsakin satak lungtang ka guan ding hi. Suang lungtang a cih bang a cihna ai tam maw? Lungsim khauh, theihnapi ut lo, telnapi mang nuam lo, tua pen suang lungtang ahi ve. Tua mana tua i suang lungtang pen paikhia, satak lungtang hong pia ning ci ahi ve. Na gamtatna sa khempeuh panun kikhel unla, lungsim thak le kha thak nei un. Israel innkuan aw, bang hang si ding na hi uh hiam? Note lungsim thak kong guan ding a, na sungah kha thak ka guang ding hi. Na suang lungtang uh ka lakhia ding a, satak lungtang ka hong guan ding hi, ci ahi ve. Satak lungtang i cih pen thumang nih a cih bang zui thei, ngaisiam, sawlmang, tua pen satak lungtang hi. Suang lungtang pen theihnapi kulsa lo, hoih hi cih theih phamawhsa lo, nek ding hoih lo hi cih theih awlmawh lo, suang lungtang. Hin hih takah mi khat in hong dong hen la, lungtang thak deih si me, bangci deih ding ka hiam, hong ci leh bang na ci dawn diam, ci zenzen ahi ve, i lesson siapan. Lungtang thak deih si me, cih teh, satak lungtang deih si me, bangci ka ngah tam, ci-in hong dong om leh bang a phi nang bang na ci piak ding hiam? Tua pen i kitangsap ahi ve. A taktakin mihing hih theih om khol lo, Pasian Kha Siangtho lo ngalin a sep theih om lo ahi hang, nambat khatin satak lungtang na deih leh, Topa aw, satak lungtang hong pia ve, ci bek lo ding maw? Ngen bek ding e, na ci na. Ngen lopi ka khuapihte Pu Cin Suan ka cih khat a min gen kha veng maw, gen kei le mah hoih ding hi. A hang na mangngilh kik un la. Gua ngen ahi ve, khuapihte gua deih mahmah i cianga, gua nei khat cianga gua va ngen in a. A ngen dinga pai in va tutu, va tutu, gen ngam mahmah lo, tu, tu, tu in a, lup hun ta in. Tua cianga, gen ngam tuan lo i cianga, ciah ahi ve. A innkuante in, "Hei, na gong ete, hong piang maw?" "Ah, gen ngam khang e," ci ahi ve. In, en gua i nget sang, ka gua na deihna hong kici leh nop tua, ci ahi ve. Man ahi ve. A taktak a ngen lopi a bang en koici ngah ding. Hih takah dotna khat hong pai dingin, satak lungtang deih sing e, lungsim thak deih sing e, a ci khat in hong dong leh, na ngen na, ci bek lo ding maw? Ngen bek lo ding maw? Hong pia ding pa ama thu hi ven cin, hong piak nop leh hong pia ven cin, hong piak nop kei hong pia kei ven cin. Topa, lungsim thak hong pia ve, ci lo ding maw? Satak lungtang hong pia ve, ci lo ding maw? Ngen bek ding e. Tua khit teh ama hopihna na zak nop leh maw, Lai Siangtho sim lecin Pasian in hong hopih dingin maw, ei hopih ding na pen maw, i thungetna ahi ve, ci ni maw? In thuciam lui, a lui thuciam le a thak thuciam cih tawh kisai den in zong helh mang ta hang. In a lui thuciam cih pen bang ci e? Mite in a ciam pen a lui thuciam. A thak thuciam pen Pasian in hong ciam pen a thak thuciam. Tuuno tawh kiciamna pen, ganhing tawh kiciamna pen a lui thuciam. Jesu si tawh hong kiciamna pen a thak thuciam. A lui thuciam pen temporary, tawl khat sung. A thak thuciam pen a tawntung i ci dia. Hih takah a lui le a thak zong hotkhiatna le hehpihna mah hi veve hi. Kihel tuaktuak a nih a, hehpihna om loin a lui zong piang lo, a thak zong piang lo. Paikhiatna a lian 34 a neu 6 le Roma a lian 3 a neu 24 ah na sim leu cin i hun in cin lo ai te maw? Ina a lui zong hehpihna hang, a thak zong hehpihna hang, tua hehpihna pen Pasian kiang pan upna tawh ama kiang zuante maw, mawhmaina pia hamtang. Topa aw, maisak in ci bek ding. Tua hileh maisak thei hi. Mawhmaina ut si nge bang ka cih tam cih mawk tawm loin, mawhmaina na deih leh, Topa aw, ka mawhna a mal a mal a lo ding, ka mawhnate ci pempam lo dingin ah, tua lai-a ka khialhna, tua lai-a ka gamtat khialhna, ka nekhakna, mawhna a minin lo in ci ai ve. Tua hileh Topa in maisak thei hi ci-in ah, Hebru a lian 8 a neu 12 le Jeremiah 31:34 a limtaka na gen ai ve. In mi khempeuh lungtang tungah gelh. Topa in it tuam, ngaih tuam, gup tuam, paih tuam nei lo. In mi khempeuh a dingin mi khempeuh lungsim sungah gelh hi cih pen Jeremiah 31 a neu 33 le Hebru a lian 8 a neu 10 ah kigelh ai ve. Tua manin tua banga Pasian tawh hong tonkhawmsak thei kua? Topa Jesu khat bek hi ci-in Hebru a lian 9 a neu 15 gen ei. Tua manin thuciam lui le thuciam thak te lakah a hoih zaw thuciam, better covenant ci maw? A hoih zaw thuciam pen kua hi ding? Lai Siangtho dong le Hebru a lian 8 a neu 6 ah, a hangin Jesu hong pai lai-a thukhun bel, thukhun lui sanga thupi zaw, hoih zaw kamciamte tungah kibulphuh hi. Tua ahih manin amaute nasepna sangin ah Jesu nasepna thupi zaw hi. Hotkhiatna i cih limlim bel Pasian in hong hehpih man, Pasian in hong it man a hong honkhia hi lel in. Ahi hanga nang kiangah i hong nget pen thumanna, na itna, na upna pen, a kilatkhiatna pen thumanna, gamtatnate panin na upna kimu thei. Jakob in zong ci maw? Nang gamtatna om loin upna hong lak sin aw leh, ken ka gamtatna tawh ka upna hong lak ning ci sensen maw? Jakob sungah. In tua mana tua bangmah in nidangin siampite hun lai bang ni-in tun zong tua mah hi lailai hi ci ai ve. Hebru a lian 8 a neu 5 a sim leng, amaute in mun siangtho khat sungah na sem uh a, tua pen vantunga a om pen lim a kibatpih hi ci. Vantunga lim, Topa Jesu lim. Hih thu hangin Moses in biakbuk lam dingin a kipat ciangin, mual tunga na hong lahsa bangin na khempeuh na bawl thei hi ci-in hilh hi. Van, hih leitung biakbuk nangawn vantunga banga a bawl ahi ve. Vantunga pen a original hi, hih leitunga pen a copy ahi ve. Tua hi takteh hih lai-ah a thupi dan, vantunga lim ahi ve. Old Covenant pen mihing lam pan, New Covenant pen Pasian kiang pan. Hebru a lian 10 a neu 1 ah, thukham pen hong tung ding na hoihte lim bek hi a, a taktak hi lo hi. Hih thukham in kum khat khit kum khat a kipia kikkik biaknate zangin a bia dinga a kiangah a va naihte a hoih kimsak thei ngei kei hi. Koi vang lianzaw hiam? A taktaka thuciam thak sunga Jesu nuntakna, Jesu sisan pen, tua Tua pen bek in na mawhna a sawp taktak bek hi in, ganhing site ahih leh a kitransfer ahi ve. Maw, i mawhna, ei mawhna pan ganhing tungah, ganhing tung pan a si a, a si pan a biakbuk ah, a biakbuk panin ah a mai teng scapegoat ah dawimangpa kiangah maw. Siampi tawh kisai in zong nam nih om in ah, Old Covenant priest le New Covenant priest, siampi nih om ahi ve. Siampi a lui siampi pen meihau biakna le gansi tawh kithoihna a zang Aaron le a suan khakte ahi ve. Tua in tua pen mihing siampi ahi ve. Tua in khiatna nei lai in, tua in limci nei lai in, Hebru a lian 10 ah bang hang hiam cih leh bawngtalte le keelte sisan in mawhna a lakhia mang taktak thei kei hi. Tua manin hih takah Topa Jesu khat bek in mawhna khempeuh lakhia thei taktak hi in, bawngtalte, keelte, tuute ahih leh Topa Jesu limcinna bek hi in, a taktak hong tun mateng a kisam hi bek in, a taktak pen Topa Jesu hi ci-in limtakin kihilh ahi ve. Thuciam ganhing tawh biakpiakna in hotkhiatna cing lo ahih leh bang dingin hih kul hiam ci ek leuleu ahi ve. Tua leh dotna dot thei awm tak maw? Ganhingte, tuute, keelte in thuciam mawhna sut taktak thei lo ahih leh bang hangah sut kul a cih tawh kisai zenzen aw ci lo ding maw? Tua ganhingte in nang mawhna pua thei a, a transfer hi in, a taktak Jesu hong si lo bang hi leh ci ni maw? Tua na dotna tawh kisai in ganhingte si, bawngtal, tuute, keelte si in hotkhiatna pia zo lo ahih leh bang hangah hih kul a cih tawh kisai he, Jesu si lo taktak hen la, Jesu in hong tang lo hi leh khiatna nei kei mah ahi ve. Ahi hang, tun khiatna a neihna pen bang hang hiam cih leh Topa Jesu limcinna hi a, Jesu taktak hong sih lian ciangin tua na mawhna a kitransfer, gansi tunga a kitransfer, biakbuk a kikoih, biakbuk pana scapegoat tunga a om pen dawimangpa limcinna le Topa Jesu mawhna puakhiapa cih limcinna ahih manin khiatna nei taktak hi cih ding hi. Tua manin thuciam lui le thuciam thakte bang tawh kikipsak hiam? Sisan tawh. Bang hang hiam? Sisan luang loin mawhna kimaisak lo ahih man Topa Jesu sih tektek kul sese in, sisan luan tektek kul sese, mawhna Adam le Eva mawhna pana hong tat nadinga sisan luanga tat kul sese ahih man hi. En le hang, Mate 27 a neu 51 i sim takteh, tua tuute, keelte, bawngtalte in khiatna a neih lohna pen, khiatna nei lo napi in hih la a kulna a hang pen hih lai-ah hong kilamkhia hi ve. Mate 27 a neu 51 ah, tua hun lianin biakinnpi puanza a lu panin a tawh dong kikhekin phel nih kisuah hi. Zin lima suangpite zong kitam hi. Hante kihong a, a sisa mi siangtho luang tampi tak hong tho kik uh hi ci ahi ve. Siampite in Jesu um lo a, a thah laitakin singlamteh tungah a kikhai ni pen Abib 15 ni hi in ah, Paisan pawi tuuno a gawh ni uh hi. Siampite in Jesu um loin Jesu tanga a limcinna tuu go dinga a kisak laitakin ci zen ahi ve. Temta tawh tu sunlum dinga a kisak laitakin zin ding Topa Jesu si in a zozo hi ci mawk ahih ciangin zin dingin suangpite kitamin biakinn dalna puan a cih ciangin siangtho mun le siangtho bel mun pen a kidal den ahi ve. Tua pen siampi lian pen pa bek a lut thei. A tunglam pan a nuailam dongin phel nih kisuah hi. Zin lima suangpite kitamin mi siangtho tampi tak a han zong kihong hi. Tua mana ganhingte, bawngtalte, tuute, keelte si in khiatna nei nawn lo. Gawh zong kul nawn lo. Tuate khempeuh limcinna Topa Jesu hong si khinta ahih manin tua ganhingte si in tu laitakin khiatna om nawn lo hi. Ahi hangin Jesu hong sih ma ciangciang kitangsam hi cih thu hi. Tua hi ciangin dotna khat ah i gen a, Jesu van biakbuk sungah eite a dingin lut taktak hi cih pen Paul in Hebru a lian 9 a neu 12 ah hong gen ahi ve. Tham lo in ah Hebru a lian 8 a neu 1 pan 5 ah Topa Jesu in tuusi keelsi tawh hi lo, amah mah si tawh siangtho bel mun sungah lut hi ci zen ahi ve. Tua hi leh dotna nih khawng dong lai sin ni. Khazih in nang tang dingin biakbuk ah a lut cih na theihna in bang lungsim a hong guan hiam? Aw, hia dena, Hebru a lian 9 le a lian 8 sungah i kammalte hanga Jesu nang mawhna sut dingin biakbuk sungah lut hi ci-in bang na lungsim sungah hong guan hiam cih maw? Hei, khamuanna hong guan e. Topa hong maisak in, tu laitakin kei a nang ka mawhna na sut laitak ahi hiam? Ka khialhnate hong maisak in, ka mawhna hong maisak in, midik hong tangsak in, khamuanna nei lo hi maw? Nambat nih dotna, suang tunga kigelh thukham le lungtang tunga kigelh thukham thu a kibatna le a kidamnanna gen in ci ahi ve. Suang tunga kigelh le lungtang tunga kigelh kilamdanna le a kibatna, tampi tak om in cin, a tomin khat le nih gen ni aw, i hun zong cing ta hi teh. Ina suang tunga kigelh thukham pen a om lai-in mite in lau ahi ve, mite si uh ahi ve, zong mangngilh uh ahi ve, mu kei leu. Ahi hangin lungtang sitak sungah hong gelh teh i paipaina, i omna mangngilh het lo, kithei den, kiciamteh den maw? Tua in, a kibat het lohna dan zong om, a kibatna zong om, a nih in itna thukham hi. Pasian in mihingte hong it mana thupiang thu hi. Lungdam ei guai, i hun cing ta ahih ciangin Pasian in thupha hong pia hen la, a za ngaite thupha Topa in hong pia hen la, hoih na sak uh leh na hawmsawn un la, maisak a ciang kimu ni.